Ass-a, ad wen-id-ssekneɣ le centre-ville n Tizi Uzzu, azul icebḥen, tcebbeḥ-it la commune, tewwi-d un jardinier lɛali, ixeddem lxedma lɛali. Muqlet, muqlet, muqlet amek i yecbeḥ umkan-akini. Daki diɣenni, cebbḥent mliḥ, lɛali. Ad nɛeddi daki diɣen yecbeḥ. Ah, d acu sswayent? D lɛali. D lɛali lxedma am akini. Le gazon akini, ahat ilaq ad awin neqla-ines ar stade Ḥusin Ayt Ḥmed. Pourquoi pas? Ah. Icbeḥ. D lɛali. C'est de bonnes choses. Il faut les saluer. Tanemmirt.